ini tum labang so pili la perang kia mai along ini tum dak ini ponang ko alam tibang ke lahilo tibang ji pinap abang ke ini tum luar bawah press club amen kan ceng sini tum football ke patu kidi pon ceng lo nasi labang so football patu la bang ke ini tum anis ya farman ke si hok pon lo nasi ini tum along the press club tum han sta me ni pili pha pon do la son si ni press club tum han ta me ni tum pha pon lo la ten so ching handa press club tum han ta pha pon lo la pen dak la ni tum luar bawah yang kang lo an la ke la pen khela ni ke hang tum phan la football khela ni hang tum phan an ke ni tum anu tim han sta me pha pon lo la pen an hek tum la ki pha pon la alu ki pali dam de tum along da do ta hai la mi ni tum da ka teng ni do lo sta me hala alu ki ni la na tum sta me na la tum kami pina wang tum jon dun ta me la si pina ni tum khela ke teng kon ji la bang ke adap reporting time la bang ke 8 o'clock pe lo la pen 8:30 kan bang ke ni tum khela cheng kon ko nasi ni tum hin pen kasmet na tum an kladak pen sidak pen ang pachini kan ko bang ke la lo khela ke bang ho de bang ke na tum sa me anu tum sa me khela ke la tum sa de lo nasi khela bang sa me na tum discipline dan dangon la tum da no si khela ta me luar boni ke club amen pen ke ni tum sa me khela ke kidi cheng la la si tum sa me khela bang ni tum mang ka misen ikit attensi khela ta me pachun poni ni kusi ni tum kami bol ipon lo la pen kado ka ve la tibok tirai dak dubar bong yang kangarat an same kila ni tum khela gi dim la bang ke dak daithor mini stadium lo si tum biponji la si kila tum same na chitodun tha ni tum phan aho orna pidun tha la pen ni tum khela ki bi long same na chiramun tha na chitodun tha la an hello ni tum dubar bong press club amen pen kado ve nang tum phan Luar Bawah Press Club one day match knockout football patu kitangking pon ko lasi detail salam ke pulang li secretary akhir rasna bit han iklab lo lasi non ni li pachini dun di bang kala lo John Peace ke anel ho suri si rasikai si lasi nali tumla bang suri si rasikai si siwan lu li pun la bang football ke patu lo nang John dun non dapat mesen pen patu pon nang ko mesen pen patu pon pupusi nili tum Luar Bawah Press Club pen ning khelo dapat penak starting a game khas match ke patu ji ke nili tum malon nili tum Luar Bawah Press Club pen Hanboka FC lalang tum basi nili tum tangcheng pon po kasika dugo wita bajiner cap an na bangso up hilalong na pali lawi pasi ini dulu pardon